ほいほい。どうした？何してるんですか？ターボ交換の準備だ。うん？じゃないよ。明日これに変えるんだ。新しいのについに相談した結果、この 6290BB に変えます。一番新しいやつ。T4 フランチの。でちょっとインタークーラーのパイプとか作り直さないかんから、友達のところに持ってって、付け替えはやってもらいます。なるほど。Turbo with the wastegate completely shut, and it hit 30 pounds, so that's why we stopped. So what, Jason? これはどこまで行くんですかね。He wants to know how much would it go after not closing the wastegate. Oh, so no, well, that I don't know. But stock engine. Stock engine at what was he at 650? Like we don't go anymore. I wouldn't go more than 650. Well, I wouldn't go more than 550. But yeah, stock engine, it's not going to hold that much power. So I mean, yes, it can go more. But it's not safe. とりあえずこのままでいいってこと？その前回よりちょっとその瞬発力がないんですけど大丈夫ですか？上が伸びてくれればって感じですかね。He said as long as top end's better. He said. Well, that's the thing. So okay. I think 650 horsepower is already dangerous. まあエンジン本体ノーマルなので壊れたら変えます。わかりました。He said he knows it's Normal stock engine. Stock engine. Oh, okay. So if it blows, he'll replace. You clean up. He said he'll get a new engine. Yeah, because for me, stock engine, I stopped my car at 550. Yeah, so 650 is already higher than yeah. そうですね。 messing me up. でその間にちょっと HS の担当の人にも聞いてみます。What's the plan? Yay! Got it. So we're gonna try for 650 and stop. And when he calls and say, "Hey, go for 7 or 8," or then we'll decide. Yeah. All right. Let's finish the 650. Okay. Perfect. Here's a plan. Yay. I like plans. I like plans too. More power. There's no safety. There's no safety. Yeah. There's no safety. He's literally throwing safety out the way. Yeah. No safe.
The red is before, so it's a little bit laggier, but now more power. So 761, 650 torque. So the exhaust side is very small, and then the compressor side is big. So if this is bigger, yeah, I think we can boost more. But if this is bigger, then you're gonna move the graph this way even more. So, but 760 on stock engine is scary. Yeah. Okay. I need to fix my car. I'm happy that they moved to July, late July, so now I have time to fix my car. はい、パワーチェック無事に終わりましたね。僕は現場にいなかったけどどうでした？ドキドキしながら来ましたけど楽しかったですよ。ああ、よかったよかった、まあ無事にパワーチェック終わったわけなんですが、はい、まあ狙いとしてはね、本当は今まで TO4Z つけてて、でタービンを立ち上がりいいものに変えて、今まで650馬力だったんだけど、まあそのピークパワーが600とか550になってもいいから立ち上がりのいいターボにしようかなと思って、HKS さんにご相談してて、でアドバイスいただいてつけたタービンが今回 6290BB っていうタービンなんだけど、まあ TO4Z より結果、パワーが出ちゃったでも立ち上がりはね TO4Z とあんまり変わらんと、下が結局増える形にはなってないんだけど、それはダイナパック上での話であって、まあみんなにも言われたじゃん、車種台でかけたらパワーの立ち上がり遅いけど大丈夫って、だけど実際ドリフトってもう回転上げてホイールスピンさせて、ドリフト状態になった時ってそこのパワーバンド内にバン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 踏み返してクラッシュ切ったりしてるから、そこの踏み返した時のレスポンスが良ければ、別にパワーバンド上だけでも問題ないかなと思ってて、それで今回もいいよっつってGOしたんだけど、だからちょっとテストに行くのはそういう意味では楽しみ。今までの TO4Z っていうのはいいタービンなんだけど、やっぱ世代的にちょっと古いターボだから、そのレスポンスっていう意味では今のタービンの方が絶対的にレスポンスがいいはずなんで、まあその辺をテストでチェックしてみたいと思います。はい、はい、さあどうなるか、僕の妄想通りになるか、それともただの妄想で終わるのか楽しみですね。Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away.